Mae hyfforddi ar gyfer y rhasys ultra yma yn anodd iawn. I fi'n trial rhedeg rhwng 80 i 120 o filltiroedd yr wythnos. Mynd dibynnu'n llwyr ar y ras. Os dwi'n hyfforddi ar gyfer ras yn y mynyddoedd, dwi'n hyfforddi i fyny yn y mynyddoedd. Wedyn os mae fe'n fflat, dwi'n dueddol o redeg o gwmpas y dinasoedd. Ond fel arfer, dwi'n trial hyfforddi rhyw 5 i 6 gwaith yr wythnos, 5 i 6 diwrnod yr wythnos a weithiau, cwpl o weithiau yn ystod y dydd. Ond o gwmpas, os dwi'n gallu gwneud 80 fel lleiafswm, dwi wastad yn hapus. Mae cael cwsg cywir cyn ras fawr yn holl bwysig, a i chi wastad yn gwybod os i chi wedi cael y cwsg ac os i chi wedi gorffwyso'n gywir, fe newch chi berfformio lawer gwell. Wedi dweud hynny, dwi'n nabod fy hun yn ddigon da nawr, a dwi'n gwybod dwi'n mynd yn nerfus iawn cyn i rases yma ddechrau, a dwi byth yn cysgu'n dda iawn chydig diwrnodau cyn i ras ddechrau. Felly be fi'n trial wneud yw ffito cyn gymaint o oriau o gwsg mewn yr wythnos gynt mwyn bod yn ffres ar ddiwrnod mawr y ras. Mae'n holl bwysig bod un yn gwisgo i sgidiau rhedeg wythnosau cyn i ras ddechrau, achos i chi'n atal pothellu, blisters rhag datblygu. Fe nes i'r camgymeriad na unwaith, gwisgo sgidiau newydd ar ddiwrnod y ras. Dwi'n falch o gael ddweud oedd hwnna blynyddau yn ôl, a oedd hwnna yn wers bwysig iawn i mi, a nes i fyth wneud y cymsyniad na to, achos mae'n mor bwysig. Pe bydden ni'n rhoi tip i unrhyw un sy'n am redeg, cofiwch i brynu'ch sgidiau rhedeg chi wythnosau cyn redeg mwyn ffito mewn iddyn nhw yn dda erbyn y ras. Y cyngor gorau dwi wedi cael oedd gan filwr SAS flynydde maith yn ôl. Fe nath ddweutha i feddwl am yn rhad i fel teirs car. Ac fe wedodd wrtha i, sim ots, beth yw maint a phwer yr ingen. Os nag ti'n edrych ar ôl y teirs, eith y car na ddim unman, a mae'r trad gwmws yr un peth. Pan o'n i yn 11 mlwydd oed, o'n i'n ffodus iawn i gynrychioli fy ngwlad i mewn rhedeg traws glad, ac fe nath fy hyfforddwr ar y pryd ddweutha i drio gwneud yr hyfforddi yn galetach na ras ei hun. A dwi wastad wedi cofio hynny, a dyna shwt dwi'n mynd ati i baratoi ar gyfer y rases yma. Dwi wastad wedi gwneud yr hyfforddi yn galetach na'r rases